Nei, hæ, Þelma, sáður ekki, gaman. En fyrsta eru hana, þá vildi ég bara láta ykkur vita að alltaf þegar ég poppa í potti, þá nota ég kókosolíu. Svo vildi ég láta ykkur vita að alltaf þegar ég setji í uppþvottavélina, þá nota ég kókosolíu. Svo vildi ég að lokum bara segja ykkur það að til þess að fá ilmandi þvott þá er langbest að þvo upp úr kókosolíu. Jó, en það var ekki að síðast það. Síðast það kemur núna á kvöldin og orðin fyrir að sofa og bursta í tennurnar alltaf upp úr kókosolíu. Eitt að lokum, hver kannast ekki við það að vera þurri res eftir að hafa skeint sér á mikið en þá mæli ég með kókosolíu. En að lokum vil ég bara þakka áhorfið og mæla með því að ég notið kókosolíu í hvað sem er kókosolíu.